Այս առաւօտ հաւաքուած ենք հոս Աստուած պաշտելու, եւ Աստուած կ'ուզէ, որ զինք հոգիով եւ ճշմարտութիւնով պաշտենք։ Աս խօսքի մէջ երկու խորհուրդ կայ։ Մէկ, որ մենք պէտք է Աստուած մեր հոգիէն պաշտենք եւ անկեղծութեամբ պաշտենք, եւ նաեւ այս խօսքի մէջ երրորդութիւնը կը տեսնենք, այսինքն Աստուած կը պաշտենք Սուրբ Հոգիով եւ ճշմարտութիւնով, որ Քրիստոս է։ Ըսաւ. «Ես եմ ճշմարտութիւնը»։ Եկէք այս ձեւով այսօր մեր Աստուածը պաշտենք այս պահուան ընթացքին։ Աստուծոյ խօսքէն հատուած մը պիտի կարդամ Գործք Առաքելոց գլուխէն, որ կը նկարագրէ Պօղոս առաքեալի ճամբորդութենէն շրջան մը, երբ Պօղոս եւ Շիղա Յունաստան կը գտնուին։ Պիտի խնդրեմ, որ ոտքի կայնինք եւ պիտի կարդամ Գործք Առաքելոց 17-րդ գլխուն առաջին 10 համարները։ Գործք Առաքելոց 17-րդ գլուխ, առաջին 10 համարները։ Ամփիպոլիսէ ու Ապողոնիայէ պտտելով Թեսաղոնիկէ եկան, ուր էր հրեաներուն ժողովարանը։ Պօղոս ալ իր սովորութեանը պէս անոնց մէջ մտաւ եւ երեք շաբաթ օր խօսեցաւ անոնց հետ գիրքերէն, մեկնելով եւ անոնց առջեւ դնելով, թէ պէտք էր Քրիստոսի չարչարուիլ ու մեռելներէն յարութիւն առնել, եւ թէ այն Յիսուսը, զոր ես ձեզի կը քարոզեմ, ըսաւ, Քրիստոսն է։ Եւ անոնցմէ ոմանք հաւատացին ու Պօղոսի եւ Շիղայի հետ միացան։ Աստուածավախ յոյներէն ալ մեծ բազմութիւն ու երեւելի կիներէն ալ հաւատացողները քիչուոր չէին։ Բայց չհաւատացող հրեաները նախանձեցան եւ քանի մը դատարկապորտ անօրէն մարդիկ առնելով աղմուկ հանեցին ու քաղաքը տակն ու վրայ ըրին։ Եւ Յասոնի տանը վրայ յարձակելով կ'ուզէին զանոնք ժողովքին առջեւ տանիլ։ Ու երբ զանոնք չգտան, Յասոնը ու մէկ քանի եղբայրներ քաշելով տարին քաղաքապետներուն առջեւ, կանչուըռտելով, թէ անոնք, որ աշխարհը տակն ու վրայ ըրին, հոս ալ հասեր են, զորոնք Յասոն ընդուներ է։ Եւ ասոնք ամէնը կայսրին հրամաններուն դէմ կը գործեն, ըսելով թէ ուրիշ թագաւոր մը կայ, Յիսուս։ Եւ խռովեցուցին ժողովուրդը ու քաղաքապետները, որոնք այս բաները կը լսէին։ Բայց երբ Յասոնէ եւ ուրիշներէն երաշխաւորութիւն առին, արձակեցին զանոնք։ Իսկ եղբայրները շուտ մը գիշերով Պօղոս եւ Շիղան Բերիա ղրկեցին, որոնք հոն հասնելով հրէից ժողովարանը գացին։ Երկնաւոր Հայր, քեզի փառք կու տանք, որ մեր կեանքի օրերու վրայ շաբաթ մըն ալ աւելցուցիր եւ անցնող շաբթուան ընթացքին մեզ օրհնեցիր զանազան բարիքներով։ Եւ փառք կու տանք այս տէրունական օրուան համար, որ առիթ ունինք Քրիստոսի անունով արժանիքով հաւաքուիլ քու սուրբ ներկայութեան մէջ, քեզ պաշտելու եւ քեզ փառաբանելու համար։ Այս այն օրն է, որ Տէրը ստեղծեց, ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք։ Եւ այս առիթով մասնաւոր շնորհակալութիւն կը յայտնենք Տէր Յիսուս Քրիստոսի համար, որ մեր յանցանքներուն համար մատնուեցաւ ու մեզ արդարացնելու համար մեռելներէն յարութիւն առաւ։ Եւ փառք կու տանք նաեւ օրհնեալ Սուրբ Հոգւոյն համար, որ Քրիստոսի սկսած գործը կը շարունակէ երկրի վրայ, համոզելով մեղաւորները եւ սրբացնելով հաւատացեալները։ Կ'աղօթենք, որ նոյն կերպով Սուրբ Հոգին գործէ մեր մէջ ալ այս առաւօտ։ Սիրելի անմահ հոգիներ փրկութեան պէտքը տեսնեն եւ հաւատացեալներ մարմնի ու հոգիի ամէն կերպ պղծութիւններէն մաքրուելով սրբութիւնը կատարելագործեն Աստուծոյ վախովը։ Կ'աղօթենք, որ այս պաշտամունքը օրհնութիւն ըլլայ բոլոր ներկաներուն։ Փառք կու տանք, որ մենք առողջ ենք, ոտքի վրայ, բայց մեր ժողովուրդէն հիւանդներ կան, անոնց համար կ'աղօթենք, որ Տէր Յիսուս զանոնք բժշկէ։ Դարձեալ մենք ուրախ ենք, լաւ ենք, հանգիստ ենք, բայց քու ժողովուրդէդ ոմանք դժուարութիւններու, տագնապներու եւ նեղութիւններու մէջէն կ'անցնին, անոնց համար մասնաւոր կերպով կ'աղօթենք այս առտու։ Դուն ըսիր. «Նեղութեան ատեն ինծի կանչէ, ու ես քեզ պիտի ազատեմ, ու դուն զիս պիտի փառաւորես»։ Շնորհէ, որ ճիշդ այդպէս ըսածիդ պէս ըլլայ քու զաւակներուդ համար այս օրը։ Օրհնէ մեր ազգը Հայաստանի մէջ, Սփիւռքի մէջ, օրհնէ այս երկիրը, որուն մէջ կ'ապրինք եւ որուն բարիքները կը վայելենք։ Օրհնէ մեր եկեղեցին եւ բոլոր եկեղեցիները, որոնք քեզի հաւատարիմ են։ Օրհնէ մեր ընտանիքները, մեր զաւակները, մեր հարազատները, մեր ազգականները եւ մեր ազգականներուն ընտանիքներուն մէջ այնպիսիներ, որոնք տակաւին քեզմէ հեռու են, կ'աղօթենք, որ սիրոյ կապերով զանոնք ալ քեզի քաշես, ինչպէս մեզ քաշեցիր։ Օրհնէ քու սուրբ խօսքիդ խորհրդածութիւնը մեր հոգիներուն, բաց մեր աչքերը, որ քու օրէնքէդ հրաշալիքներ տեսնենք։ Այս պաշտամունքը Սուրբ Հոգւոյն կառավարութեան կը յանձնենք եւ բոլորս միասին ըսենք. «Բերնիս խօսքերը ու սրտիս խորհուրդը քու առջեւդ ընդունելի ըլլայ, ով Տէր, իմ վէմս ու փրկիչս։ Ամէն»։ Ինչպէս Արա եղբայրը ըսաւ, բոլորս միասնաբար երգենք եւ փառաբանենք մեր Տէրը, երգելով Էլմաճեան երգարանի մէջէն թիւ 799, թիւ 799, «Ցնծումով, ցնծումով յառաջ կ'երթանք», արդէն բառերը կ'ըսէ, որ մենք ցնծալով պէտք է երգենք, թիւ 799։ Ցնծումով, ցնծումով յառաջ կ'երթանք, հեւքերէն մենք ոչինչ չենք առներ կանգ, կ'երթանք ուր մեզ տանի ու չենք վախնար, եւ մեր հետ վտանգ չի մօտենար։ Ցնծումով, ցնծումով կը ծառայենք, ցնծումով, ցնծումով ի փառք կ'երգենք, Դարձեալ երգենք թիւ 823-րդ երգը, թիւ 823 Էլմաճեանի մէջ է։ Աւելի ճանչնամ Յիսուսը, թիւ 823։ Չորս համարներ պիտի երգենք։ Փառք ըլլայ Աստուծոյ, որ իր սէրն է, որ մղեց զինք մահուան մեր մեղքերէն ազատելու եւ մեզ փրկելու։ Մեր վերջին երգը պիտի ըլլայ «Գարուն հրաշալի, մի տխրիր, մի դժգոհիր դու նրա համար»։ Այս առաւօտ գոհանանք մեր Տէրոջմէն, որ իր արեւը դարձեալ պայծառացուց մեր վրայ եւ նաեւ մեզի կարելիութիւնը տուաւ գալու հոս զինք պաշտելու համար։ Ինձ այնպէս կը թուի, որ վերջին երկու ամիսներուն ամէն անգամ, որ հոս կայնած եմ յայտարարութիւններ ընելու, կարծէք միշտ կամ մահուան կամ յուղարկաւորութեան յայտարարութիւն մըն էր, որ կ'ընէի։ Այսօր, փառք Տէրոջ, միայն ուրախ յայտարարութիւն ունիմ ընելիք։ Կ'ուզեմ շնորհաւորել Շահբազեան եւ Պարմաքսըզեան ընտանիքները, որոնց զաւակները Անին եւ Փոլը երէկ պսակադրութեամբ նոր ընտանիք կազմեցին։ Աստուած օրհնէ այս նոր ընտանիքը եւ իր փառքին համար ծառայող ընտանիք մը դարձնէ։ Այս ծաղիկն ալ որ հոս կը տեսնէք, այդ առիթով է որ մեր բեմը կը զարդարէ։ Պիտի խնդրեմ, որ հիմա սարկաւագ եղբայրներ գան մեր նուէրները ընդունին, որմէ յետոյ Մատօ եղբայր Վարուժան մեզի նուագ մը պիտի հրամցնէ, իսկ յետոյ Աստուծոյ խօսքին պիտի դառնանք, որպէսզի Տէրոջը պատգամը լսենք մեր հովիւին միջոցով։ Շնորհակալ ենք Մատօ եւ Սուզի։ Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, վերջին օրերը գէշ ժամանակներ պիտի գան։ Չեմ գիտեր որքան աւելի գէշ ժամանակներ կրնան եկած ըլլալ։ 20-րդ դարու մարդիկը սատանայի օգնութեամբ այնպիսի մեղքեր հնարեցին, որ Սոդոմ Գոմորի ժողովուրդը պիտի նախանձէին, որտեղ իրենք չկրցան հնարել նոյն մեղքերը։ Այնպէս կը տեսնուի, որ վերջին օրերու մէջ կ'ապրինք եւ Քրիստոսի գալուստը մօտալուտ է։ Գոնէ նշաններ այդպէս կը ցուցնեն։ Ես փափաքեցայ մարգարէական նիւթերու մասին ձեզի քիչ մը խօսիլ, բայց յետոյ վարանեցայ, որովհետեւ մարգարէական նիւթեր մտիկ ընողներուն հետաքրքրութիւնը գոհացնելու կը ծառայեն միայն։ Երանի թէ մտիկ ընողներ աւելին փնտռէին այդ նիւթերու մէջ։ Հայաստան եղած շրջանիս նշմարեցի, որ նոյնիսկ անաստուածութենէ դարձողներ Յայտնութեան գիրքը կը կարդան, որովհետեւ կ'ուզեն գիտնալ, թէ ինչեր պիտի պատահին վերջին օրերուն, աշխարհի վերջը ինչպէս պիտի գայ։ Բայց չհանդիպեցայ տակաւին մէկու մը, որ Յայտնութեան գիրքը կարդացած ըլլալուն համար ապաշխարած ըլլայ։ Ասոր հետ մէկտեղ ես կը հաւատամ, որ մարգարէական նիւթեր պէտք է քարոզուին այս բեմէն, ժողովուրդը դաստիարակելու, մեղաւորները զգուշացնելու, ազդարարելու եւ Աստուծոյ ժողովուրդը յափշտակութեան օրուան համար պատրաստելու։ Մինչ այսպէս վարանումի մէջ էի, չէի գիտեր թէ այս նիւթերու մասին խօսիմ, թէ չխօսիմ, եւ աղօթեցի, եւ Սուրբ Հոգին ինձ ըսաւ, որ Թեսաղոնիկեցիս թուղթը սերտողութեան նիւթ ընեմ ձեզի։ Յետոյ, երբ սերտեցի, տեսայ, որ այս երկու թուղթերու մէջ թէ հոգեւոր սնունդ կայ հաւատացեալներուն, եւ թէ ալ մարգարէական յստակ նիւթեր կան։ Այնպէս որ Սուրբ Հոգւոյն առաջնորդութեամբ որոշեցի այս թուղթերը սերտողութեան նիւթ դարձնել եւ կը յուսամ յառաջիկայ կիրակի առաւօտներ այս սերտողութիւնները ձեր առջեւ դնել, բացի այն օրերէն, երբ հիւր պատգամաբեր մը կ'ունենանք կամ տօնական օրուայ առիթով, ինչպէս ամսուն 20-ին հայրերու օր պիտի ունենանք, պիտի ստիպուինք այս նիւթերը ծանուցնել։ Եւ այս շարքը կ'ուզեմ կոչել Աստուածավայել կեանքը։ Եւ բնաբանս կը գտնուի Առաջին Թեսաղոնիկեցիս 2-րդ գլխուն 12-րդ համարին մէջ, ուր այսպէս կ'ըսէ. «Որպէսզի դուք Աստուծոյ վայելածին պէս քալէք, որ ձեզ իր թագաւորութեանը ու փառքին կանչեց»։ Թեսաղոնիկեցիս թուղթը Նոր Կտակարանի գրուած առաջին նամակն է, որ կը կարծուի գրուած ըլլալ Համի Տեառն 53 թուին։ Թեսաղոնիկէ Մակեդոնիոյ մայրաքաղաքն էր։ 316 թուին Քրիստոսի առաջ Կասանտր, որ մեծն Աղեքսանդրի չորս ժեներալներէն մէկն էր, այս քաղաքը գրաւեց։ Այս քաղաքը հիմա Սելանիկ, Սալոնիկա անունով կը ճանչցուի, բայց այն ատեն Թերմա անունով կը ճանչցուէր, որ յունարէն ջերմուկ կը նշանակէ, որովհետեւ այս քաղաքին մէջ շատ ջերմուկներ կային։ Այդ ջերմուկներէն առած էր այդ քաղաքը Թերմա անունը, բայց Կասանտր այս քաղաքին անունը փոխեց եւ Թեսաղոնիկէ ըրաւ ի յարգանս իր կնոջ, որ այդ անունը կը կրէր եւ որ մեծն Աղեքսանդրի խորթ քոյրն էր։ Քիչ առաջ կարդացուած հատուածին մէջ, որ մեր եղբայրը ձեզի կարդաց, այսինքն Գործք Առաքելոցի 17-րդ գլուխը, պէտք եղած տեղեկութիւնը կու տայ, թէ ինչպէս այս եկեղեցին հիմնուեցաւ։ Պօղոս առաքեալ իր երկրորդ միսիոնական շրջապտոյտի ընթացքին Շիղայի հետ այս քաղաքը եկաւ եւ մօտ երեք շաբաթ աւետարանչութիւն ըրաւ։ Իբրեւ արդիւնք այդ աւետարանչութեան շատ հրեաներ եւ հեթանոսներ Քրիստոսի դարձան։ Հրեաներուն կողմէ մեծ հալածանք եղաւ եւ առաքեալը ստիպեցան քաղաքէն մեկնիլ։ Տիմոթէոս եւ Շիղա մնացին Թեսաղոնիկէ հաւատացեալներուն հոգ տանելու համար։ Պօղոս առաքեալ Բերիա գնաց, հոն ալ հալածանքը սկսաւ, Բերիայէն Աթէնք գնաց։ Առաքեալին թուղթերը չափազանց իմաստալից են եւ քրիստոնէութեան ողնահարը կը կազմեն։ Առաջին քառեակը, առաջին չորս թուղթերը, այսինքն Հռոմայեցիս, Առաջին Կորնթացիս, Երկրորդ Կորնթացիս եւ Գաղատացիս, Քրիստոսի խաչով եւ բերած փրկութիւնով կը զբաղին։ Ասոնց յաջորդող երեք թուղթերը, Եփեսացիս, Փիլիպպեցիս եւ Կողոսացիս, եկեղեցւոյ խորհուրդով կը զբաղին։ Ասոնց յաջորդող զոյգը, այսինքն Առաջին եւ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս, Քրիստոսի երկրորդ գալուստով կը զբաղին։ Ասոնց մէջ, այսինքն Թեսաղոնիկեցիս երկու թուղթերուն մէջ, նախորդ թուղթերու նիւթերը կը բիւրեղանան, become crystallized, եւ Քրիստոսի երկրորդ գալուստով կատարելագործութիւն կը գտնեն։ Այս ինը թուղթերուն մէջ հոգեւոր կեանքին յառաջդիմական քայլերը շատ յստակ կերպով մէկը միւսին կը հետեւի։ Հոգեւոր կեանքը հաւատքով կը սկսի։ Առաջին չորս թուղթերը այս հաւատքը կը շեշտեն։ Փրկուելէն յետոյ հաւատացեալը հաղորդակցութեան կը կարօտի, աճելու համար հոգեւոր կեանքի մէջ։ Յաջորդ երեք թուղթերը այս հաղորդակցութիւնը եւ հոգեւոր աճումը հաւատացեալին կ'ընծայեն եկեղեցիի միջոցաւ։ Քրիստոս այս եկեղեցիին գլուխն է եւ հաւատացեալներ այս եկեղեցիին անդամները։ Վերջին զոյգին մէջ, այսինքն Առաջին եւ Երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս թուղթերուն մէջ, այս բոլորը իրենց կատարելութիւնը կը գտնեն Քրիստոսի գալուստով եւ հաւատացեալներու յափշտակութիւնով։ Կարելի չէ այս թուղթերը բաց միտքով, առանց նախապաշարումի կարդալ եւ Քրիստոսի երկրորդ գալուստը, ի մասնաւորի հաւատացեալներու յափշտակութիւնը չտեսնել։ Բայց եթէ մէկը միտքը դրած է, որ այս բաներուն չի հաւատայ, ինչ որ ալ ընէք, պիտի չհաւատայ։ Անոր համար է, որ շիտակ ըսեր է այն ըսողը, որ մեծագոյն կոյրը այն է, որ չ'ուզեր տեսնել, եւ շատեր չեն ուզեր տեսնել։ Դժբախտաբար, բիւրաւոր եկեղեցիներ կան այսօր աշխարհի վրայ, որոնք Քրիստոսի երկրորդ գալուստեան չեն հաւատար, ինչպէս մենք կը հաւատանք։ Յափշտակութեան չեն հաւատար, մեծ նեղութեան չեն հաւատար, անտիքրիստոսի չեն հաւատար, Քրիստոսի հազարամեայ թագաւորութեան չեն հաւատար։ Ի՞նչ կը հաւատան։ Կը հաւատան, որ Քրիստոս պիտի գայ մէկ անգամ, մեռելներու յարութիւն պիտի ըլլայ, վերջին դատաստան պիտի ըլլայ եւ յաւիտենականութիւնը պիտի սկսի։ Այս է եկեղեցիներու մեծամասնութեան հաւատացած։ Մենք շատ բախտաւոր կ'ըսենք մենք մեզ, որ Սուրբ Հոգին մեր միտքերը բացաւ եւ կրցանք Աստուծոյ շնորհքով գիտնալ, սորվիլ, ճանչնալ կարգ մը ճշմարտութիւններ, որոնք իմաստուններէն հեռու պահուեցան, բայց մեզ մանուկներուս յայտնուեցան։ Թեսաղոնիկեցիս թուղթերը յուսոյ թուղթերն են։ Եւ այս յոյսը Տիտոսի 2:13-ին մէջ առաքեալը կը կոչէ երջանիկ յոյս, անգլերէնի մէջ կ'ըսէ blessed, օրհնեալ, hope, blessed hope, որ կ'ակնարկէ մեծ Աստուծոյ ու մեր Փրկիչ Յիսուս Քրիստոսի փառքի յայտնուելուն։ Թեսաղոնիկէի եկեղեցւոյ հիմնուելուն յաջորդ տարին, այսինքն Համի-Տեառ 54 թուականին, շատ մեծ մտավախութիւն եւ մտահոգութիւն կը տիրէր ամբողջ Հռոմէական կայսրութեան մէջ, մանաւանդ Հռոմէական կայսրութեան Եւրոպայի գաղութներուն մէջ։ Իրենց յատուկ մարգարէներ ունէին, եւ այս մարգարէները պատահելիք դէպքերը կը գուշակէին, ինչպէս որ Ամերիկայի մէջ psychic-ներ կան, եւ ամէն տարեգլխուն «What the psychics are telling» թերթերը կը գրեն եւ ասոնք գուշակութիւններ կ'ընեն։ Այն տարուայ համար այս մարգարէները շատ գէշ բաներ կը նախատեսէին։ Անգլերէն portents կ'ըսեն այդ բաներուն։ Եւ այս մարգարէներուն ժխտական գուշակութիւնները ժողովուրդը մեծ տագնապի առաջնորդած էին։ Իսկ գալով Թեսաղոնիկէի հաւատացեալներուն, ոչ միայն ազդեցութիւն կրեցին տիրող անորոշութենէն եւ մտավախութենէն, այլ նաեւ իրենք ալ problem մը, հարց մը ստեղծեցին իրենց համար։ Ի՞նչ էր այդ հարցը։ Պօղոս առաքեալ Քրիստոսի երկրորդ գալուստեան եւ յափշտակութեան մասին խօսած էր։ Իրենք սխալ հասկցած էին Պօղոս առաքեալի ըսածները եւ կարծեցին, որ յափշտակութիւնը եղած է եւ իրենք ետ մնացած են, ետին մնացած են, այսինքն երկրի վրայ մնացած են, չեն կրցած մասնակցիլ յափշտակութեան։ Այս էր պրոբլեմնին, որով Պօղոս առաքեալ երկրորդ նամակը գրեց իրենց միտքը հանգստացնելու համար։ Մենք ալ նոյնանման մտավախութենէն կ'անցնինք Y2K-ի պատճառաւ։ Մեր ալ գուշակողները գէշ բաներ կը նախատեսեն այս տարեվերջի համար։ Ես, ինչպէս որ դուք ալ, պէտք է շատ մը նամակներ եւ քաթալոկներ ստացած ըլլաք, որոնք պատեհապաշտներ ղրկած են, վախցնելու համար մեզ եւ մեր կռնակէն դրամ շահելու համար։ Հայաթ անունով մէկը երեք գիրքեր գրեց եւ տեսաւ, որ գիրքերը կը ծախուին, մէկը միւսին ետեւէն գրեց եւ շատեր միլիոններ շահեցան այս 5-6 ամիսներու ընթացքին, պարզապէս ժողովուրդը վախցնելով, խուճապի մատնելով։ Ոմանք կը խորհին, որ աշխարհի վերջը պիտի գայ։ Ասիկա լաւ լուր է։ Հաւատացեալներուս համար լաւ լուր է։ Մենք կ'աղօթենք, որ աշխարհի վերջը գայ։ Մենք կ'աղօթենք, որ Տէր Յիսուս օդը իջնէ եւ հաւատացեալները իրեն յափշտակէ։ Ասիկա մեր երջանիկ յոյսն է եւ իսկապէս ուրախ պիտի ըլլանք, եթէ 2000 թուին այս յափշտակութիւնը տեղի ունենայ։ Ուրիշներ կ'ըսեն, սոսկալի քաոսային վիճակ մը պիտի ստեղծուի Ամերիկայի մէջ, անոր համար կրցածնիդ չափ կերակուր, ջուր, կազ, մոմեր հաւաքեցէք, ամբարեցէք, որպէսզի երբ ելեկտրականութիւնը կտրուի, երբ ջուրը կտրուի, երբ երթեւեկը կտրուի, փոխադրութեան միջոցները կտրուին, ինչ որ երբեք ես չեմ հաւատար, որ այս բաները պիտի պատահին, պատրաստ ըլլաք։ Ես անձնապէս շատ հանգիստ եմ իմ հոգւոյս մէջ։ Միակ նամակը, որ ստացայ, որ կարդացի մէկէ մը, կ'ըսէ թէ կրնայ ըլլալ, որ որոշ դժուարութիւններու հանդիպի Ամերիկայի ապրելակերպը, սիստեմը։ Կրնայ ըլլալ, բայց կ'ըսէ, ատիկա շատ աննշան պիտի ըլլայ, զգալի բան մը պիտի չըլլայ եւ կարճ ժամանակի համար միայն պիտի ըլլայ եւ մեզ, մեր առօրեայ կեանքը պիտի չխանգարէ։ Որով մենք ալ Թեսաղոնիկէի ժողովուրդին հետ կը բաժնեկցինք որոշ մտավախութիւն մը։ Այդ մտավախութիւնը Թեսաղոնիկէի ժողովուրդին եւ Հռոմէական կայսրութեան գլուխը իսկապէս եկաւ, որովհետեւ Կլաուդիոս կայսրին կինը Ագրիպպինա զինք թունաւորեց։ Այս էր իրենց մարգարէներուն գուշակած գէշ լուրը, այս էր, ինչ որ բաւական անհանդարտութիւն եւ տագնապ յառաջ բերաւ Հռոմէական կայսրութեան մէջ։ Այս կինը, Ագրիպպինա, իր նախորդ ամուսինէն տղայ մը ունէր Ներօ անունով։ Ամուսինը թունաւորեց, որ իր տղան Ներոն կայսր ընէ եւ Ներոն Հռոմի կայսրը եղաւ։ Հռոմի պատմութեան մէջ ամենէն սոսկալի, վատահամբաւ կայսրերէն մէկը այս մարդը եղաւ։ Չենք գիտեր մեզի ինչ պիտի պատահի։ Բայց Աստուծոյ ձեռքերուն մէջն ենք, վախնալու որեւէ պատճառ չունինք։ Եթէ հաւատացեալ ենք, պէտք է ուրախ ըլլանք, իսկ եթէ հաւատացեալ չենք, պէտք է լրջաբար պատրաստուինք ապաշխարելու, Աստուծոյ հետ հաշտուելու, Աստուծոյ դառնալու եւ պատրաստ ըլլալու որեւէ հաւանականութեան դէմ։ Ինչ լաւ բան է Աստուծոյ հետ հաշտ ըլլալ։ Ինչ լաւ բան է գլուխնիս բարձին վրայ դնել իրիկունը եւ ըսել. «Եթէ այս գիշեր Յիսուս գալու ըլլայ, ես պատրաստ եմ»։ Յիսուսը իբրեւ անձնական փրկիչ ճանչնալ, իր ճամբուն մէջ քալել, իր պատուիրանքները կատարել ու սպասել իր գալուն։ Ինչպէս քիչ առաջ ըսի, թուղթերուն կեդրոնական նիւթը Քրիստոսի երկրորդ գալուստն է։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս թուղթը հինգ գլուխներէ կը բաղկանայ եւ ամէն գլուխին վերջաւորութեան ակնարկութիւն մը կայ Քրիստոսի երկրորդ գալուստեան մասին։ Առաջին գլխուն 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Եւ սպասելու անոր Որդւոյն երկնքէն, զոր ինք մեռելներէն յարուց, այսինքն Յիսուսը, որ կ'ազատէ մեզ գալու բարկութենէն»։ Եթէ գալու բարկութիւն մը կայ եւ Յիսուս մեզ պիտի ազատէ, ըսել է, որ եկեղեցին նեղութենէն պիտի չանցնի։ Գալու բարկութիւն ըսելով մեծ նեղութիւնը կը հասկնանք, որովհետեւ Յայտնութեան 16:1-ի մէջ կ'ըսէ. «Գացէք, Աստուծոյ բարկութեան սկաւառակները երկրի վրայ թափեցէք»։ Եկեղեցին այս նեղութենէն առաջ պիտի յափշտակուի եւ Աստուծոյ խոստումին համաձայն այդ նեղութենէն պիտի ազատի։ Երկրորդ գլխուն 19-րդ համարը կ'ըսէ. «Ո՞վ է մեր պարծանքին պսակը, եթէ ոչ դուք, մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի առջեւ անոր գալու ատենը»։ Երրորդ գլխուն 10-րդ համարը կ'ըսէ. «Հաստատելով ձեր սիրտերը անարատ սրբութեան մէջ Աստուծոյ եւ մեր Հօր առջեւ, մեր Տէրոջը Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը իր բոլոր սուրբերուն հետ մէկտեղ»։ Չորրորդ գլխուն 15-17 համարները հաւատացեալներու յափշտակութեան մասին են։ Քրիստոսով մեռածները առաջ յարութիւն պիտի առնեն, ետքը մենք ալ, որ ողջ մնացած ենք, անոնցմով մէկտեղ պիտի յափշտակուինք ամպերով Տէրոջ առջեւ ելլել օդին մէջ, եւ այնպէս յաւիտեան Տէրոջ հետ պիտի ըլլանք։ Հինգերորդ գլխուն 20-րդ համարն ալ օրհնութեան աղօթքն է, որ երբեմն կ'ընենք, որ կ'ըսէ. «Եւ ինք խաղաղութեան Աստուածը ձեզ բոլորովին սուրբ ընէ, ու ձեր բոլոր հոգին, շունչը ու մարմինը անարատ պահուի, մինչեւ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի գալու ատենը»։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս թուղթը հաւատացեալներու յափշտակութիւնով կը զբաղի, իսկ երկրորդ Թեսաղոնիկեցիս թուղթը Քրիստոսի երկրորդ գալուստով։ Հոս յիշուած բաները երկրի վրայ տեղի պիտի ունենան։ Աստուծոյ դատաստանը սկսած կը տեսնենք, բորբոքած կրակով վրէժ առնելով անոնցմէ, որ զԱստուած չեն ճանչնար եւ որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի աւետարանէն չեն հնազանդիր։ Շատ մը մարդոց մտքի մէջ տգիտութիւն կայ Քրիստոսի երկրորդ գալուստեան այս երկու քայլերուն նկատմամբ։ Յափշտակութիւն եւ Քրիստոսի տեսանելի գալուստը, այս երկու տարբեր վիճակներ են, դէպքեր են, որ պիտի պատահին։ Նախ, հաւատացեալներուն յափշտակութիւնը տեղի կ'ունենայ։ Անոր կը յաջորդէ մեծ նեղութեան 7 տարուայ շրջանը։ 7 տարի վերջ Քրիստոս հաւատացեալներով եւ իր հրեշտակներով Ձիթենեաց լերան վրան կ'իջնէ տեսանելի կերպով իր հազարամեայ թագաւորութիւնը հիմնելու համար։ Հաւատացեալներու յափշտակութիւնը անտեսանելի է։ Դէպքը պատահելէն վերջ աշխարհ պիտի գիտնան, որ յափշտակութիւն տեղի ունեցած է, մինչդեռ Քրիստոսի երկրորդ գալուստը տեսանելի է։ Ամէն աչք զանիկա պիտի տեսնէ, որ կ'ըսէ Հայր Տէրը։ Մեր Տէրը Նազարէթի սինαγոգին մէջ Եսայեայ 61-րդ գլխուն առաջին երկու համարները կարդաց եւ երրորդ համարին ալ միայն կէսը, Տէրոջը ընդունելի տարին քարոզելով ըսաւ ու կեցաւ։ Մինչդեռ համարը կը շարունակէ ու կ'ըսէ. «Եւ մեր Աստուծոյն վրէժխնդրութեան օրը հրատարակելու»։ Այս վերջին նախադասութիւնը չկարդաց։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ շնորհքի տնտեսութեան մէջ վրէժխնդրութիւն չկայ։ Բայց հիմա շնորհքի շրջանը լմնցած է եւ վրէժխնդրութեան շրջանը սկսած է։ Գառնուկը առիւծ կտրուած է, ողորմութիւնը, գութը, կարեկցութիւնը վերջ գտած են, բարեխօս միջնորդը դատաւոր եղած է։ Եւ այս շատ կարեւոր է, այս երկու տնտեսութիւնները իրարմէ զանազանել։ Յափշտակութեան Քրիստոս երկնքէն օդը կ'իջնէ, երկրորդ գալուստէն օդէն տեսանելի կերպով Ձիթենեաց լերան վրայ կ'իջնէ։ Առաջին Թեսաղոնիկեցիս առաջին գլխուն մէջ հոգեւոր փորձառութեան հիմնական գիծերը կը տեսնենք։ Այս հաւատացեալներուն դարձը բացառիկ էր։ Մեծ նեղութեան մէջ, Սուրբ Հոգւոյն ուրախութիւնովը Աստուծոյ խօսքը ընդունեցին։ Ասոնց համար հոգեւոր աճումը հաճոյք էր եւ բացառիկ աճում մը ունեցան։ Առաքեալներուն եւ Տէրոջը նմանեցան կարճ ժամանակի մէջ եւ օրինակ եղան Մակեդոնիոյ եւ Աքայիի մէջ գտնուող հաւատացեալներուն։ Ասոնց ծառայութիւնը բացառիկ էր։ Փրկուեցան, աճեցան ու սկսան վկայել ու աւետարանութիւնն ընել։ Վասն զի, կ'ըսէ, ձեզմէ հռչակուեցաւ Տէրոջը խօսքը, ոչ թէ միայն Մակեդոնիայի եւ Աքայիի մէջ, հապա նաեւ ամէն տեղ, 8-րդ համարի մէջ այդպէս կարդանք։ Այսինքն, կռապաշտ մարդիկ էին, երեւակայեցէք։ Քրիստոնէութեան մասին երբեք գաղափար չունէին, կուռքեր կը պաշտէին եւ շատ ինկած, բարոյապէս ինկած կեանքեր կ'ապրէին։ Այդ կուռքերը մէկ կողմ նետեցին, կենդանի Աստուծոյ դարձան, կենդանի Աստուած պաշտեցին եւ կարճ ժամանակի մէջ հոգեւոր կեանքի մէջ աճեցան, զօրացան եւ սկսան վկայել։ Ասոնք քարոզիչներ չէին, ասոնք պարզ հաւատացեալներ էին, բայց այնպիսի կրակով մը լեցուած էին, Այնպիսի սուրբ կեանք մը, խանդավառութիւն մը, եռանդ մը, որ զիրենք մղեց ոչ միայն իրենց քաղաքին մէջ, իրենց քաղաքէն դուրս ելան, դուրսի գաւառները սկսան աւետարանչութիւն ընել, այդպէս կ'ըսէ Պօղոս առաքեալ։ Վասն զի ձեզմէ հռչակուեցաւ Տէրոջը խօսքը ոչ թէ միայն Մակեդոնիա եւ Աքայիա մէջ, դրացի երկիրը, նաեւ ամէն տեղ։ Կրնաք երեւակայել, ինչ օրհնալի հաւատացեալներ էին եւ մեզ ամօթով կը ձգէին։ Մենք որ 50 տարի լաւագոյն ճշմարտները կը լսենք, կը լսենք, կը լսենք եւ տակաւին միեւնոյն տեղն ենք, մեր տկարութիւններով կը պարծենանք եւ կ'ըսենք. «Եղբայր, ինծի համար աղօթէ, որովհետեւ հոգեւոր կեանքի մէջ շատ տկար կը զգամ, կ'ուզեմ հոգեւոր կեանքի մէջ յառաջանալ, կ'ուզեմ աւելի զօրանալ, կ'ուզեմ աւելի սրբանալ, անոր համար ինծի համար աղօթեցէք»։ Եւ ասիկա կը լսենք 50-60 տարի հոգեւոր կեանքը ապրողներէն։ Ասիկա մեզի համար, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, ամօթ է։ Թեսաղոնիկէի կռապաշտները մեր վրան պիտի մեղկանան եւ մեզի համար պիտի աղօթեն, այնքան որ մենք ետ կը մնանք։ Ինչո՞ւ ետ կը մնանք։ Այն ալ ըսեմ, որովհետեւ մէկ կողմէն կ'ըսենք, որ տկար ենք, կ'ուզենք հոգեւոր կեանքի մէջ աճիլ, յառաջանալ։ Միւս կողմէն, ամենապզտիկ մեր հաճոյքը չենք զոհեր աւելի լաւ հաւատացեալ մը ըլլալու համար։ Այս է։ Կը լսենք, մեր լսածները մեր կեանքերուն չենք անցըներ, չենք հնազանդիր, մեր լսածները չենք կատարեր։ Անոր համար Սուրբ Հոգին կ'ըսէ. «Մինչեւ որ մինչեւ հիմա լսածները չսորվիս, քեզի ուրիշ ճշմարտներ պիտի չյայտնեմ»։ Եւ ասիկա շատ յստակ ընեմ ձեզի, մոգական, magic միջոց մը չկայ, որ մենք հաւատացեալներս բազկաթոռին վրայ նստինք եւ թելեվիզիոն դիտենք եւ Սուրբ Հոգին մեզ սրբացնէ, մեզ կատարեալ ընէ։ Այդ տեսակ բան մը չկայ։ Հոգեւոր կեանքի յառաջանալու համար, աճելու համար, մեծնալու համար, շնորհքի, գիտութեան, պէտք է փնտռենք, պէտք է պրպտենք, պէտք է կարդանք, ծունկի վրայ պէտք է աղօթենք եւ պէտք է մանաւանդ մէկ բան, Սուրբ Հոգիին ասպարէզ կարդանք։ Պէտք է ըսենք. «Ով Սուրբ Հոգի Աստուած, մատդ դիր իմ կեանքիս վրայ մէջը եղող սխալ բաներուն, զանոնք ինծի մատնանշէ եւ ես պատրաստ եմ զանոնք ձգելու»։ Այս չկայ։ Կը վախնանք այս աղօթքը ընելու, որովհետեւ գիտենք, որ Սուրբ Հոգին այդ աղօթքը պիտի լսէ եւ միակ աղօթքն է, որ շատ շուտ կը պատասխանուի։ Ես փորձառաբար տեսած եմ իմ կեանքիս մէջ։ Ուրիշ աղօթքներ ժամանակի կը կարօտին, բայց երբ ըսած եմ. «Ով Տէր, ինծի իմ սխալ վիճակներս ցուցուր», աղօթելս եւ աղօթքին պատասխանը ստանալս գրեթէ մէկ կ'ըլլայ։ Անմիջապէս միտքս կայ։ Մէկ բան, միւս բան։ Որով, եթէ անկեղծ էք, եթէ պարապ խօսք չէ ձեր ըսածը, որ մենք կ'ուզենք հոգեւոր կեանքի մէջ յառաջանալ, մեծնալ, աճիլ, զօրանալ, այդ աղօթքը ըրէք Սուրբ Հոգիին։ Ըսէք. «Սուրբ Հոգի Աստուած, ես կ'ուզեմ սրբանալ։ Ես կ'ուզեմ, որ դուն ինծի շատ յստակ կերպով ցուցնես, ինչ վիճակներս իմ կեանքիս մէջ քեզ կը տրտմեցնեն, քեզի հաճելի չեմ թուիր»։ Հոն կեցէք, ուրիշ բան ըսելու պէտք չունիք, եւ Սուրբ Հոգին ձեզի պիտի ցուցնէ։ Բայց պիտի չցուցնէ, եթէ Սուրբ Հոգին գիտնայ, որ դուք պիտի չհնազանդիք։ Աստուած իր ճշմարտները հաւատացեալներուն կը յայտնէ, երբ անոնք անկեղծութեամբ կ'ուզեն գիտնալ, որպէսզի զանոնք կատարեն։ Երբ Սուրբ Հոգին կը տեսնէ, որ հաւատացեալ մը կ'ուզէ աւելին հասկնալ, պարզ հետաքրքրութեան համար, բայց պիտի չկատարէ այդ սորվածը, չի յայտներ։ Այդ ճշմարտութիւնը չի յայտներ։ Սուրբ Հոգին պարզ հետաքրքրութիւն գոհացնելու համար որեւէ մէկուն ճշմարտութիւն չի յայտներ։ Ճշմարտութիւն կը յայտնէ միայն, երբ մենք միտքերնիս դրած ենք ամէն գնով սորվածնիս, հասկցածնիս կատարելու։ Եւ Աստուած տար, որ այդպէս ընէինք, միակ կերպն է հոգեւոր կեանքի մէջ յառաջանալու համար։ Հոգեւոր կեանքի մէջ երեք եղանակներ կան, առաջինը անցեալն է։ Ասոնք կռապաշտ մշակոյթէ մը կու գային եւ եկան, իրենց կուռքերը նետեցին, կենդանի ճշմարիտ Աստուծոյ դարձան։ Երկրորդ եղանակը ներկան է։ Ներկան պատրաստութեան շրջան է, գիտութեան եւ շնորհքի մէջ աճելու շրջան է, Քրիստոսի պատկերին կերպարանակից ըլլալու շրջան է, յափշտակութեան համար պատրաստուելու շրջանն է։ Երրորդն ալ ապագան է, երկնային կեանքն է, Նոր Երուսաղէմը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս կը պատրաստէ իր ժողովուրդին համար։ Երրորդը երկրորդէն կախեալ է։ Երկրորդը առաջինէն կախեալ է։ Գեղեցիկ եկեղեցի մը հիմնուեցաւ, օրինակելի եկեղեցի մը։ Եւ Աստուծոյ շնորհքով յառաջիկայ կիրակի առաւօտներ այս եկեղեցին եւ այս հաւատացեալները պիտի սերտենք այս թուղթերը, Սուրբ Գիրքերնիդ հետերնիդ բերէք, որպէսզի համար առ համար կարենաք հետեւիլ, եւ աղօթենք, որ այս սերտողութիւնները շատ մեծ օրհնութիւն ըլլան մեր հոգիներուն։ Եթէ Տէրը կամի, գալ կիրակի առաջին գլուխը սերտելու պիտի սկսինք։ Փառք մեր երգարան թիւ 298-րդ երգին, թիւ 298-ը։ Երգենք առաջին, երկրորդ եւ չորրորդ համարները, մէկ, երկու եւ չորս համարներ միայն, թիւ 298-ը։ Մինչ մօտ կու գան օրերու վերջին։ Մինչ մօտ կու գան օրերու վերջին, ինչ մեծ դժուար ցոյց կու տայ, թէ շատ չանցած դեռ երկնքի թագաւոր, թագաւորաց պիտի ըլլայ։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու, կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, գիտենք որ պիտի շուտ գայ։ Նշան երկրի վրայ պակաս չէ, եւ աստղազարդ երկնքի վրայ, Տէրոջ փրկանքը կը վկայէ, թէ Փրկչին գալուստը մօտ է ահա։ Շուտ պիտի գայ, շուտ պիտի գայ, ուրախ պիտի զինք դիմաւորենք, առտու, կէսօր, իրիկուն կամ գիշեր, Տէրը օրհնէ ձեզ եւ պահէ ձեզ։ Տէրը իր երեսը պայծառացնէ ձեր վրայ եւ ողորմի ձեզի։ Տէրը իր երեսը վերցնէ ձեր վրայ եւ խաղաղութիւն տայ ձեզի։ Ամէն։